Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абоны эфиры. Уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министрады хыгъдон ӕмбырды паддзахады сӕргълӕууӕг байхъуыста докладтӕм ӕмӕ кусджытӕн раарфӕ кодта сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн. Ацы аз парламенты кӕронбӕттӕн сессийы дзырд цыд финанстӕ ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынмӕ хауӕг фарстатыл. Цхинвалы скъола-интернаты ногазон мадзалмӕ ӕрбацыд президент Гаглойты Алан ӕмӕ ахуырдзаутӕн бакодта лӕвӕрттӕ. Абон Уӕлвӕткон уавӕрты министрады нысан кӕнынц ирвӕзынгӕнӕджы бон. Уый цытӕн арӕзт ӕрцыд хыгъдон ӕмбырд. Мадзалы хайад райста паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан дӕр. Уый раарфӕ кодта министрады кусджытӕн ӕмӕ схорзӕхджын кодта къорд кусӕджы. Уӕлвӕткон уавӕрты министры хӕдивӕг Бестауты Ацӕмӕз хыгъд бавдыста ацы азы бакӕнгӕ куысты фӕдыл. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, ирвӕзынгӕнӕн службӕ куыста ӕппӕт тыхтӕй, архайдта ӕмбӕстӕгты ӕдасдзинад бахъахъхъӕныныл ӕмӕ зын уавӕры бахауджыты аирвӕзын кӕныныл. Наше министерство выполняло все возложенные на нас задачи по предназначению в условиях опасности возникновения чрезвычайных ситуаций различного характера, а также предупреждения пожаров и возгораний. Выполнение этих задач позволило обеспечить защиту жизни и здоровья населения нашей республики. Оперативные силы МЧС Республики Южная Осетия ежесуточно выполняют задачи по предназначению. Тушат пожары, возгорания, проводят аварийно-спасательные работы, оказывают всевозможную помощь населению и ведомствам республики. Статистикӕ куыд ӕвдисы, афтӕмӕй ивгъуыд азмӕ абаргӕ ацы аз фӕфылдӕр ис, ӕххуыс кӕй бахъуыд, уыдон нымӕц. Бестауты Ацӕмӕз бузныджы ныхӕстӕ загъта алкӕцы кусӕгӕн дӕр, сӕ куыстыл иузӕрдион кӕй сты, уый тыххӕй. Хотелось бы особо подчеркнуть благородство и смелость сотрудников спасательной службы Южной Осетии, которые в ежедневном режиме, порой с риском для жизни, исполняют свой долг по защите населения и территории Республики Южная Осетия от стихийных бедствий и катастроф. Уверен, что наше обоюдное стремление к дальнейшему развитию сотрудничества станет залогом новых достижений в области защиты населения и территории наших государств от чрезвычайных ситуаций. Бестауты Ацӕмӕз ма банысан кодта, зӕгъгӕ, фӕззӕджы ӕмӕ зымӕгон рӕстӕджы иууыл стырдӕр хъусдард здӕхт фӕцӕуы республикӕйы районы хӕххон бынӕтты фӕндӕгты уавӕрмӕ. Уый тыххӕй министрад ӕмгуыст кӕны фӕндагон службӕтимӕ, кӕрӕдзийӕн хъусын кӕнынц фӕндӕгты, уӕлдайдӕр Транскамы уавӕры тыххӕй ӕмӕ кӕнынц ӕмархайд. По причине обильного снегопада, а также схода лавин, селевых потоков, камнепадов, Транскам в 2024 году перекрывался 14 раз. За аналогичный период прошлого года 20. В общей сложности дорога была закрыта порядка 12 дней. Уӕлвӕткон уавӕрты министрад активонӕй кусы ӕхсӕнадӕмон ӕмгуысткӕнынад райтынг кӕныныл. Нывӕзтмӕ гӕсгӕ куыст цӕуы сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ, бастдзинӕдтӕ сын сфидар сты Беларуси уӕлвӕткон уавӕрты министрадимӕ дӕр. Ахӕм ӕмгуысткӕнынад та фадат дӕтты кӕрӕдзи фӕлтӕрддзинадыл ахуыр кӕнынӕн, иумӕйаг тыхтӕй вазыгджын хӕстӕ скъуыддзаг кӕнын ӕмӕ уӕлдӕр кӕны сӕ куысты ахадындзинад. Ацы аз уӕлвӕткон уавӕрты министрад радон хатт хайад иста ӕхсӕнадӕмон ерысты ӕмӕ ӕвдыстой профессионализмы бӕрзонд ӕмвӕзад. Ацы хъуыддагӕн ӕвдисӕн у призон бынӕттӕ кӕй бацахстой, уый. Так, в январе команда МЧС Республики Южная Осетия приняла участие в соревнованиях по пожарно-прикладному спорту в городе Бобруйск, Белоруссия, где наша команда показала неплохие результаты. В мае наша делегация приняла участие в ежегодном международном салоне средств обеспечения безопасности «Комплексная безопасность 2024». В рамках салона состоялась встреча глав двух чрезвычайных ведомств, где обсуждались актуальные вопросы, связанные с повышением эффективности работы служб, а также перспективы развития нашего сотрудничества. Йӕ доклады кӕрон Бестауты Ацӕмӕз бакаст Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлвӕткон уавӕрты министр Александр Куренковы арфӕйы фыстӕг, кӕцыйы банысангонд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны уӕлвӕткон уавӕрты министрады куысты ӕнтыстытӕ. Уымӕй уӕлдай ма Александр Куренков банысан кодта, дарддӕр дӕр министрадӕн ӕххуыс кӕй цӕудзӕн, уый. Цӕрджыты ӕмбӕстагон хъахъхъӕнынады фӕдыл куыстыл дзургӕйӕ банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, азы дӕргъы паддзахадон уагдӕтты уагъд цыдысты масштабон ахуыргӕнӕн эвакуацион мадзӕлттӕ. Руководство с этим совместно с представителями Министерства образования два раза в течение года были проведены занятия по гражданской обороне в 19 школах и 21 дошкольном учебном заведении. Цель таких занятий – выработка у персонала навыков и способностей самостоятельно, быстро и безошибочно ориентироваться в ситуации при угрозе возникновения чрезвычайной ситуации. Уӕлвӕткон уавӕрты министр Гассеты Ибрагим хыгъдон ӕмбырды раныхас кӕнгӕ ӕрцыд, цӕмӕй бӕрӕг фӕкарздӕр уой республикӕйы территорийыл зынгсивӕрзты ныхмӕ ӕдасдзинады домӕнтӕ. Гассеты Ибрагим сӕрмагонд хъусдард аздӕхта иууыл тынгдӕр тӕссагдзинады объектты ифтонгадмӕ, ӕмбӕлон хъусдард здӕхт кӕй хъуамӕ ӕрцӕуа, уымӕ. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕнӕмӕнгхъӕугӕ у ӕрмӕст зынгхуыссынгӕнӕн фӕрӕзты уӕвынад нӕ, фӕлӕ ма сыл кусджыты уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ пайда кӕныныл дӕр сахуыр кӕнын. Хочу отметить положительную динамику в вопросах профессиональной подготовки личного состава пожарно-спасательных частей и поисково-спасательного отряда, которая является неотъемлемой и одной из важнейших частей работы министерства. Также не могу не озвучить оперативное реагирование вопросов создания учебно-тренировочного центра. Спасатели всегда рядом с гражданином в трудные моменты и в чрезвычайных ситуациях. Уходящий год был напряженным, но в своей работе команда МЧС Южной Осетии неизменно оставалась верной вечным ценностям – чести, отваге, благородству и готовности в любой ситуации прийти на помощь попавшим в беду. Гассеты Ибрагим бузныджы ныхӕстӕ загъта уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕн сӕ ӕнгом профессионалон ӕмгуысткӕнынады тыххӕй. В целях совершенствования, реагирования на возможные ЧС и пожары в 2025 году считаю необходимым уделить первостепенное внимание совершенствованию профессиональной подготовки основных сил министерства, организовать и проводить учения и тренировки с личным составом в соответствии с планом основных мероприятий министерства на будущий год. Президент Гаглойты Алан йӕхи рады арфӕ ракодта ирвӕзынгӕнджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны фӕдыл ӕмӕ ӕрдзырдта министрады кусджыты пенсийӕ сифтонг кӕныны фарстыл. Президент банысан кодта уӕлвӕткон уавӕрты фӕстиуджытӕ аиварс кӕныны фадыджы ӕмӕ адӕймӕгты аирвӕзын кӕныны хъуыддаджы ведомствӕйы ӕнтыстытӕ. Мною внесены поправки в закон и подписан ряд указов, направленных на упорядочение работы министерства, повышение эффективности деятельности ведомства, а также обеспечение пенсионных прав личного состава. В результате этих мер с 1 января 2025 года, как было чуть ранее отмечено, будет задействована новая штатная структура министерства. Вступит в силу норма, позволяющая засчитывать выслугу лет в МЧС при назначении пенсии во всех военизированных структурах Южной Осетии. Продолжается активное взаимодействие руководства страны с российскими коллегами, чтобы добиться достойного пенсионного обеспечения для всех сотрудников министерства. Безусловно, эту работу мы обязаны довести до конца. Вы профессионально исполняете свой долг, оказывая бесценную помощь людям, попавшим в беду. Оперативно и грамотно действуйте в чрезвычайных ситуациях и во время стихийных бедствий. Ваша работа внушает людям чувство безопасности, является залогом спокойствия жителей, их мирного созидательного труда. Руководство страны по достоинству оценивает ваш труд и стремится создать вам комфортные условия для службы и достойной жизни. Хочу поздравить всех сотрудников министерства с наступающим Новым годом, еще раз пожелать крепкого здоровья, мира, добра в это непростое время. Ну и успехов и удачи в службе на благо народа Республики Южная Осетия. Иу хатт дӕр ма уын стыр бузныг, иу хатт дӕр ма бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Ӕмӕ алчи дӕр нӕуӕг азыл йӕ бинонтимӕ хорзӕй куыд сӕмбӕла, ахӕм арфӕ уӕд. Мадзалы цытджын хайы фӕлгӕтты президент къорд кусӕджы схорзӕхджын кодта паддзахадон хорзӕхтӕй. Фондз адӕймаджы хорзӕхджын ӕрцыдысты Фыдыбӕстӕйон хӕсты Хуссар Ирыстоны адӕмы уӕлахизыл 15 азы сӕххӕсты цытӕн майдантӕй. Ирвӕзынгӕнджыты иу къорд та хорзӕхджын ӕрцыдысты кады грамотатӕй. Фембӕлды кӕрон президент министрады ӕппӕт кусджытӕн загъта сабырад ӕмӕ хӕрзиуджыты фӕндиӕгтӕ. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Владислав Пащенко, Тадтаты Оксана. Информацион рауагъд «Абон». Ӕрвылбон дӕр сӕ куысты уӕлхъус сты уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕ. Уыдон кӕддӕриддӕр цӕттӕ сты уӕззау уавӕры бахауӕг адӕмӕн баххуыс кӕнынмӕ. Ирвӕзынгӕнджыты службӕйы тыххӕй у Кокойты Анжелӕйы репортаж. Абон сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц ирвӕзынгӕнджытӕ, ӕмбӕстӕгты цард ӕмӕ ӕдасдзинад чи хъахъхъӕны, уыцы адӕймӕгтӕ. Уыдонӕн се хсар фӕбӕрӕг вӕййы иууыл зындӕр уавӕрты. Сӕ куыст кӕнынц ӕппынӕдзухӕй тӕссаг уавӕрты, кӕцы домы физикон тыхтӕ ӕмӕ быхсынад. Ахӕм ӕхсарджын адӕймӕгты нымӕц ис Харебаты Гарик дӕр. Уый Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусы йӕ сырӕзтӕй фӕстӕмӕ. Гарик у сапер, къухдариуӕгад кӕны тӕссаг рӕмудзӕн ӕрмӕджыты хайадӕн. Ацы професси равзарынӕн ын бирӕбӕрцӕй ахъаз фӕцис хӕсты фӕстӕ рӕстӕг. Мӕнӕ мӕ куыст райдыдта сабмӕ кастӕн служба кӕнынмӕ уӕд. Ам Чъребайы служба кодтон. Ӕмӕ саперный взводмӕ баппӕрстой уӕд. Мӕ милатористӕм служба кодтон, уым 10 аз фӕкуыстон саперӕй. МЧС куы сырӕзти, уӕд разминированиджы хъуыди 8 годы фӕстӕ. Никуы зӕгъон, уӕд я лично мӕхӕдӕг не взӕрстон. Фӕлӕ афтӕ куы сисӕм, уӕд мӕ йӕхӕдӕг равзӕрста. Ома рӕстӕг афтӕ домдта, нӕ? Рӕстӕг афтӕ домдта, ӕнхъӕл дӕр мӕ хъуыды дӕр никуы ис сапер уыджынӕн. Фӕлӕ афтӕ ӕрцыдис мӕ равзӕрста йӕхӕдӕг дӕр мӕ афтӕ баззадтӕн сапер. 2010 азы августы хӕсты фӕстӕ уый активон хайад иста республикӕйы территори минӕтӕй асыгъдӕг кӕныны архайды. 89 годӕй фӕстӕмӕ зонут хӕсты цыди Чъребайы территорийыл, мӕ дуне рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕ баззадысты. Мӕ сӕ ссарын байдон, мӕнӕн фӕжурын байдон, сӕ хӕссӕм мӕ сӕ стӕй пырх кӕнӕм полигоны. Томрошӕн цъихмӕ куы сыгъдӕг кодтам. Вот адӕймаг шы профессийы кусы, уыцы профессийы бакуыстам. Мӕн адӕмӕн дӕр пайда системӕй. Айджы мӕ зӕрдӕйы баззадис. Адӕймагмӕ тасӕнкъарӕн вӕййы алы хатт дӕр, фӕлӕ дын нӕй рӕдийыны бар. Ацы хъуыддаг иууыл вазыгджындӕр у саперы архайды. Зӕгъы Гарик, чысыл ӕнарӕхст архайд дӕр гӕнӕн ис ӕмӕ ӕркӕна мӕгуырау фӕстиуджытӕм. Сапер алы секунд дӕр кӕны рисковат. Алы секунд дӕр ын тӕссаджинад ын ис, алы хатт дӕр ӕддӕмӕ куы ахиза сапер, ӕй нӕ зоны, фӕстӕмӕ ӕрбаздӕхджын, не рбаздӕхджын. Хуыцауы фӕрцы сӕхи дӕр афӕдзӕхсын байдауынц, сӕугӕ дӕр акӕнынц, фӕстӕ дӕр ӕрбацӕуынц. Мӕ ма сами хуыздӕр вӕййын байдау тӕссагдзинад адӕмыл дӕр не рвӕзын байдауынц. Ӕхсӕвы сфӕнды рӕстӕджытӕм куы фӕзы, уӕддӕр сӕ смосӕн байдауынц визовтӕ. Никуы фӕфӕсмон кодтон. Мӕ куыст кӕнын адӕмы тыххӕй. Ирвӕзынгӕнджытӕн ӕнӕмӕнг у, цӕмӕй сӕм уа сӕрмагонд техникӕ. Ӕвадат бынӕтты йӕ бон цӕуын кӕмӕн у, ахӕм машинӕтӕ, алыхуызон инструменттӕ ӕмӕ бастдзинады фӕрӕзтӕ. Уыдон ӕппынӕдзух кусынц сӕ профессионалон арӕхстдзинад хуыздӕр кӕныныл. Азы газелӕй пайда кӕнын байдам, мӕнӕ нӕм визовкӕ вӕййын байда, дасӕн байдам, ДТП-тыджы пайда кӕнӕм, дуӕрттӕ нын куы сыхгӕнчат дӕр, амидӕг йӕ оборудованитӕ, алцыдӕр. Мӕнӕ ДТП-йӕн хӕсгӕрдтӕ ис, цӕмӕй машинӕ куы ныффидар, цӕмӕй раппарӕм, уый тыххӕй алцыдӕр нын ис. Гарик зын уавӕрӕй аирвӕзын кодта бирӕ адӕймӕгты. Радон вазыгджын ирвӕзынгӕнӕн операцийы фӕстӕ та хорзӕхджын ӕрцыд адӕймаджы аирвӕзын кӕныны тыххӕй майданӕй. Уӕд уый ӕмӕ йӕ командӕйы арӕхстджын ӕмӕ оперативон архайды фӕрцы сӕ бон ссис адӕймаджы аирвӕзын кӕнын, кӕцы спырх минӕйыл Зары хъӕды. 5 километр раздӕстӕм бынаты онг, машинӕ кӕй онг цыди, онг ссыдыстӕм, стӕй уырдыгӕй азылдыстӕм мидӕмӕ. 5 километр саразӕй ӕз, мӕ фӕцӕф студу. Ну, ми способствовали уже, мимо чистуду. Ма я бошудыстам. Меня за полтора часа я рахостам. В смысле, чидыстам. Jak echtétte, ugye bostudысту, мимо чидуне бабостуй, свертамай. Меня рахостам, меня скоро месяц даваткуттам, айвастис, абундар ugye бахрустаг лепут, тасуйтай. Я къохолы свертуй, протезен свертуй, ма куда диофтар шбошка. Ну, я хи къохо хозан куда диофтар на фалай, но фта. Фирвастам амнсте, за спасение человека ядротты. Хджаг ядростунай. Гарик йӕхи хъайтарыл нӕ нымайы ӕмӕ бирӕ нӕ дзуры йӕ архайд ӕмӕ хорзӕхты фӕдыл. Сӕйрагдӕр у адӕймаджы мӕлӕтӕй аирвӕзын кӕнын. Уый иууыл стырдӕр хорзӕх у алкӕцы ирвӕзынгӕнӕгӕн. Мӕн фӕнды рарфӕ кӕнын адӕмӕн, нӕ Ирыстоны адӕмӕн. Мах адон тыххӕй, кусӕм тыххӕй иууылдӕр. Мӕ фӕнды зӕгъын, цӕмӕй сыл сабыр сард. Хуыздӕрӕй хуыздӕр сышона газай муц хшораттат мӕ коллеготӕн та мӕ фӕндофтам, ӕз дӕр хабӕрттӕ цъусдӕр суайы. Райсом сӕ хӕдзарӕй куыд рахизын байдон, чотӕй фӕстӕмӕ изӕр сӕ хӕдзӕрттӕм сӕ бинонтӕм сыбашауи. Мӕ иннӕ фыдбылызӕй сӕ сӕ хӕдзӕртты лӕмуц хшораттат ӕмӕ цыл газолоздӕр джӕбӕхӕй сӕвӕт. Ирвӕзынгӕнӕн ведомствӕйы чи кусы, уыцы адӕймӕгтӕ сты кады ӕмӕ бузныджы аккаг. Адӕймӕгты цард аирвӕзын кӕнынмӕ ӕмӕ цӕрджыты ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны хъуыддагмӕ цы стыр хайбавӕрд хӕссынц, уый тыххӕй. Кокойты Анжела, Коцты Рауль, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд абон. Парламенты сессийы боны фӕткмӕ хаст ӕрцыд 6 законопроекты. Сӕйраджыдӕр дзырд цыд финанстимӕ ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынимӕ баст фарстатыл. Ӕрдзырдтой ма парламент ӕмӕ Уӕрӕсейы паддзахадон думӕйы ӕмгуыстады фӕдыл. Ацы азы парламенты фӕстаг сессийы депутаттӕ ӕркастысты 6 законопроектмӕ. Уыдон нымӕцы 2024 азы паддзахадон бюджеты закъонмӕ бахӕсгӕ ивындзинӕдтӕ. Банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, ивындзинӕдтӕ баст сты фӕрӕзты баззайгӕ хай раздахынмӕ. Указанные изменения обусловлены тем, что нам спустили, значит, наши секвестированные средства, вернее часть, оставшуюся часть. И нам необходимо скорректировать доходную часть, также дефицит бюджета на расходную часть, в принципе, это не повлияло. Депутаттӕ ӕркастысты нӕ республикӕйы территорийыл зӕрдылдарӕн ӕмӕ инвестицион монетӕтӕй зӕрдылдарӕн банкноттӕй пайда кӕныны закъоны проектмӕ. То есть в действующей редакции закона у нас предусматривается выпуск в обращение, значит, памятных инвестиционных монет, но банкнот там, выпуск в обращении банкнот там не предусмотрено. Национ банчы сӕрдар Бекъойты Сослан лӕмбынӕг радзырдта, Национ банк цы банкноттӕ рауадздзӕн, уыдон фӕдыл. Национальный банк выходит с инициативой выпустить к 20 сентябрю 2025 года банкноту Национального банка 100 зарин. В соответствии с этим нам нужны были вот инициативы законодательные, которые бы нам позволили выпустить первую банкноту Республики Южная Осетия. Также планируется в дальнейшем выпустить всю линейку банкнот, это 500, 200, 100, 20, 50, 25 и 10 зарей. Также данное мероприятие позволит увеличить капитализацию банка, потому что именно с экономической точки зрения это тоже довольно прибыльное мероприятие. Депутат Плиты Александры доклад уыд 2025 азы ӕмбӕстӕгтӕн ӕнӕаргъ медицинон ӕххуысы фӕдыл паддзахадон гарантиты программӕйыл. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, программӕ арӕзт ӕрцыд медицинон ӕххуыс кӕныны фӕтк ӕмӕ стандарттӕ, медицинон статистикӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ цӕрджытӕ цы низтӕй рынчын сты, уыдон структурӕ ӕмӕ ӕмвӕзад хынцгӕйӕ. В программе перечислено перечень видов, форм и условий предоставления медицинской помощи, перечень заболеваний и состояний оказания медицинской помощи, при которых осуществляется бесплатная медицинская помощь. В основном программа разбита на 4 категории оказания бесплатной помощи. Это скорая помощь, это амбулаторная помощь вместе с диспансеризацией, это стационарная помощь и паллиативная помощь. Абоны сессийы ма сфидаргонд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны парламент ӕмӕ Российы Федерацийы Паддзахадон Думӕйы ӕхсӕн ӕмгуысткӕнынады фӕдыл къамисы сконд. Уымӕй размӕ та бафыст ӕрцыд ӕмгуысткӕнынады фӕдыл бадзырд. Ацӕугӕ азы октябры мӕй та Паддзахадон Думӕ сфидар кодта къамисы уӕрӕсейаг хайы сконд. Сегодня мы формируем нашу часть, наш гостинский состав межпарламентской комиссии. В соглашении прописано, что количественно, значит, у нас по 10 депутатов от каждой из сторон. Вместе с тем, я озвучивал на президиуме, хочу озвучить и сейчас. Подход к этой работе у нас будет максимально открытый, максимально прозрачный, как и в Госдуме, так и по Совету Федерации. Каждый из депутатов, нас всего 34, в комиссии по сотрудничеству с Советом Федерации 5 человек, в Государственной Думе, в комиссии по Госдуме будет 10 человек. Это отнюдь не означает, что остальные депутаты не будут участвовать в работе комиссии. Это не так. Каждый из нас, каждый из депутатов может выходить со своей инициативой, которая будет обсуждаться на нашей части комиссии, прежде чем будет проходить совместное заседание комиссии. Депутаттӕ ма ӕркастысты 1945 1945 азты Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты рӕстӕджы Советон Цӕдисы адӕмты ныхмӕ фашистон Герман ӕмӕ йӕ фарсхӕцджытӕ цы геноцид сарӕзтой, уый банымайыны фӕдыл куырдиатмӕ дӕр. Все мы, весь наш народ не понаслышке знает о том, что из себя представляет нацизм. Южная Осетия, народ Южной Осетии сам не раз с этим сталкивался, с проявлением нацизма. Сегодня, как мы видим, к сожалению, нацистский режим на Украине в полной мере, скажем так, проявляет и проявил себя при поддержке коллективного Запада, стран коллективного Запада. Роль Великой Отечественной войны, на мой взгляд, одна из самых больших и значимых, потому что именно Советский Союз победил эту коричневую чуму. Именно мы водрузили флаг победы над Рейхстагом. И сейчас мы видим, что во многих освобожденных территориях именно наши бойцы участвуют в специальной военной операции, водружают такой флаг. Уый фӕстӕ депутаттӕ ӕркастысты ӕндӕр ахсджиаг фарстытӕм. Чертхъоты Регина, Гасситы Арсен, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». 12 декабры хыгъдон пресс-конференци уыдзӕн президент Гаглойты Аланӕн. Ахсджиаг паддзахадон фарстатӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ дӕтдзысты дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕ. Актуалон хабӕрттӕ мыхуыр цӕудзысты аккредитацион информацион рауагъдӕтты. Паддзахады сӕргълӕууӕг фӕуазӕг Цхинвалы скъола-интернаты традицион ногазон бӕрӕгбонмӕ. Сывӕллӕттӕ равдыстой цымыдисон программӕ. Сценӕмӕкӕсджытӕ дӕр сӕ баззадысты райгондӕй. Кӕронбӕттӕны ӕвзонг ахуырдзаутӕ президентӕй райстой лӕвӕрттӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг бабӕрӕг кодта Цхинвалы скъола-интернат, цыран уагъд ӕрцыд ӕрвылазон ногазон мадзал, йӕ организатортӕ ӕмӕ хайадисджытӕ. Алы хатт дӕр уӕлдай активонӕй сӕхи фӕцӕттӕ кӕнынц мадзалмӕ ӕмӕ алы хатт дӕр ӕрӕмбырдуӕвджыты дисы баппарынц се сфӕлдыстадон арӕхстдзинадӕй. Ахуыргӕнджытӕ бацӕттӕ кодтой театралон номыр «Иу хатт аргъауы», цыран сценӕмӕкӕсджытӕ фембӕлдысты уырыссаг аргъӕутты персонажтимӕ. Ну, почему бы и нет? Да, не заказчик. Нет, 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 нет. И я не против. Но не на этом вот красотки. Друзья, у меня идея. А давайте вон в деревню сходим, выберем, украдем и вас поженим. Митын Дада, Баба Яга, Кощей Бессмертный ӕмӕ ӕндӕр персонажты уӕлӕдарӕсы уыдысты ӕрмӕстдӕр скъола-интернаты ахуыргӕнинӕгтӕ. Бирӕтӕ сӕ сценӕмӕ рахызтысты фыццаг хатт ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тыхстысты. Алы хатт дӕр уазджыты раз архайын зын у, фӕлӕ сывӕллӕттӕ сӕ рольтӕ сыххӕст кодтой иттӕг хорз. Хъӕлдзӕг зарджытӕ ӕмӕ кафтытӕ, сывӕллӕтты цӕсгӕмттыл циндзинад, сывӕллӕттӕ амондджын куы уой, уӕд уый у ӕцӕг ногазон диссаг. Ахуырадон уагдоны директор Сланты Элла арфӕ ракодта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ног азы цытӕн ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта президентӕн скъола-интернаты ахуыргӕнинӕгтӕм ӕппынӕдзух хъусдарды тыххӕй. Конечно же, этот праздник для детей. Конечно же, дети очень радуются. Это главные герои сегодняшнего праздника. Подготовили как могли. Я говорила, это дети, которые только-только выходят на сцену. Я думаю, у них все получилось. Я думаю, вы не будете слишком строго нас судить и да, по достоинству оцените их выступление. Что хочу пожелать деткам? Конечно же, в новом году новых знаний, новых успехов, новых достижений. Дорогие учителя, нам достойных учеников, чтобы все, что мы в них вкладываем, вернулось нам, и мы видели плоды своего труда. Гостям спасибо большое. Посмотрите, сколько подарков нам принесли. Мы всегда чувствуем вашу заботу, Алан Эдуардович, и спасибо вам за это большое. И всех с Новым годом! Гаглойты Алан йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, алы хатт дӕр райзӕрдӕ ӕрбацӕуы мадзалмӕ, паддзахады сӕргълӕууӕг райгондӕй баззад сывӕллӕтты архайдӕй ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, алы хатт дӕр фӕдис кӕны нӕ сывӕллӕттӕ куыд курдиатджын сты, ууыл. Мӕхимидӕг дис кӕнын байдайын, мӕ хорзырдӕм дис кӕнын ӕмӕ ӕргомӕй зӕгъын дӕр тӕрсын байдайын, фӕлӕ сӕ уӕддӕр Хуыцауӕн афӕдзӕхсын байдайын. Сӕ рӕсугъды мӕнӕн сӕ курдиатджын кӕстӕртӕ хъомыл кӕнын. Нӕуи дӕр нӕм абон рӕстӕг уӕззау у, фӕлӕ мӕ тынг фӕндид, мӕнӕ сыл ерын куыд фӕцин кодтам, ерын сӕ иуӕй сӕ иннӕ рӕсугъддӕр, курдиатджындӕр. Ӕз дӕр сын сӕ цӕстытӕм скӕсын байдайын, мӕ кафгӕ-кафын дӕр фефсӕрмы вӕййын байдайын, мӕ сӕ рӕсугъд мидбылты бахудын байдайын. Ӕмӕ мӕ тынг фӕнды, цӕмӕй сӕ хорз чызджытӕ мӕ хорз лӕппутӕ рацӕуа. Абон сыл чидӕриддӕр мӕнӕ фыдӕбон кӕны, чидӕриддӕр сӕ ахуыр кӕны, уыдон сӕ фыдӕбонӕй райгонд куыд уой, мӕ иууылдӕр сӕ абоны бонӕй дӕр мӕ сӕ сомы бонӕй дӕр сӕрбӕрзонд куыд уӕм, ахӕм арфӕ ракӕнӕд Хуыцау. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, скъола-интернат каст фесты бирӕ аккаг ӕмбӕстӕгтӕ ӕмӕ ныры ахуыргӕнинӕгтӕн загъта фӕндиӕгтӕ, цӕмӕй фидӕны уыдонӕй дӕр республикӕ уа сӕрыстыр. Бирӕ адӕм ацы къулты хсӕн фӕахуыр кодтой, бирӕ адӕм схъомыл сты, бирӕ адӕм стӕй сӕхӕдӕг сывӕллӕттӕ схъомыл кодтой, мӕ абон уже цалдӕр фӕлтӕртӕ кӕрӕдзи хъомыл кӕнынц. Стыр бузныг уын нӕ фыдӕбоны тыххӕй. Хорз нӕуӕгостӕуыл сӕвӕд, ӕмӕ мӕнӕ нӕ хъӕбултӕн та Хуыцау дӕр, Уастырджи дӕр, зӕдтӕ, зуӕрттӕ дӕр рӕсугъд сомбон куыд балӕвар кӕной, ахӕм арфӕ сын ракӕнӕд Хуыцау. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бӕрӕгбон ӕнӕ лӕвӕрттӕ нӕ вӕййы. Президенты номӕй скъола-интернаты ахуыргӕнинӕгтӕн радтой ногазон лӕвӕрттӕ. Мадзал фӕцис бӕрӕгбонон зарӕгӕй, кӕцыйы сыххӕст кодта ногазон мадзал сорганизацигӕнӕг Икъаты Милена. Солнце ярко светит, и смеются дети, и мы рука об руку идем с тобою рядом, и говорить не надо, все так понятно, и мне приятно всем вам говорить. Бязырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Медойты Ринат, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Ногазы хӕдразмӕ нӕ республикӕйы къухдариуӕгад раарфӕ кодта Донецк ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕтӕй нӕ республикӕйы рӕстӕгмӕ чи ис, уыцы лигъдонтӕн. Уыдонӕн президент Гаглойты Аланы номӕй хъарм ныхӕстӕ загъта сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджын Джиоты Аэлитӕ. С наступающим! Ой, вас тоже! Давно не виделись. Здравствуй, мой дорогой. Ногазы размӕ нӕ бӕстӕйы къухдариуӕгад арфӕ ракодта Донецкы ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕтӕй лигъдонтӕн, кӕцытӕ рӕстӕгмӕ цӕрынц нӕ республикӕйы. Президенты цур сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджын Джиоты Аэлитӕ Гаглойты Аланы номӕй уыдонӕн загъта ногазон арфӕйы ныхӕстӕ. От имени президента Республики Южная Осетия Алана Эдуардовича Гаглоева хочу поздравить вас с наступающим Новым годом. И, конечно, от своего имени тоже мы желаем вам самое главное, чтобы у вас все было хорошо, чтобы на сердце было спокойно, чтобы мир был бы и там, где вы, откуда вы родом, и здесь. И мы вас очень уважаем, с большим почтением к вам относимся. И еще раз я хочу сказать, чтобы наши дети и мы все жили бы в самом мирном и спокойном состоянии. Любви, счастья, успехов и удачи. Я знаю, что здесь у нас есть и уже интеллектуальные такие результаты, и мы очень гордимся, что вы и от имени Южной Осетии выступаете, показываете высокий уровень. Еще раз поздравляю вас с наступающим Новым годом, и когда в бой курантов вы загадаете желание, чтобы все эти желания исполнились. Луганскы адӕмон республикӕйы лигъдон Светлана Лагачева бузныджы ныхӕстӕ загъта ахӕм хъусдарды тыххӕй. Спасибо огромное Алану Эдуардовичу и, конечно же, всему народу Южной Осетии, которые нас приютили, и нам здесь, правда, очень хорошо и комфортно. Спасибо вам большое. С наступающим! С наступающим всех, кого мы знаем, любим, всех людей, проживающих в Южной Осетии. Самое главное, поверьте, это мир. Ну и, конечно же, здоровья, успехов детям, пусть они нас только радуют. Президенты номӕй нӕ республикӕйы уазджытӕн бакодтой ногазон лӕвӕрттӕ. Тыбылты Эльвира, Коцты Рауль, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Ногазы хӕдразмӕ амалиуӕггӕнӕг Лохты Давид сфӕнд кодта не мбӕстӕгтӕ ӕмӕ уазджыты зӕрдӕтӕ барухс кӕнын. Уый тыххӕй сарӕзта хӕрзаудӕн акци, цыран акцимӕ ӕрбацӕуджытӕй алкӕмӕн дӕр йӕ бон уыд лӕвар райсын. Уый тыххӕй сӕ хъуыд ӕрмӕстдӕр конверт бакӕнын. Ногазы размӕ не мбӕстаг амалиуӕггӕнӕг Лохты Давид сфӕнд кодта горӕты цӕрджытӕ ӕмӕ уазджыты зӕрдӕтӕ ӕхсызгон акцийӕ барухс кӕнын ӕмӕ сын алыхуызон лӕвӕрттӕ бакӕнын. Фыццаг уал уый тыххӕй информаци апарахат кодта социалон хызӕгты ӕмӕ ӕрсидт не мбӕстӕгтӕм, цӕмӕй ӕрбацӕуой ӕмӕ хайад райсой ацы хӕрзаудӕн акцийы. Дуканийы сувенирон хӕдзары хицау сорганизаци кодта ӕппӕт дӕр, куыд фӕзӕгъынц, ӕнӕ уагӕвӕрд ӕмӕ алыхуызон домӕнтӕй. Лӕвар райсыны тыххӕй ӕрмӕстдӕр хъуыд дуканимӕ ӕрбацӕуын, конверт байгом кӕнын ӕмӕ лӕвар райсын. Лӕвӕрттӕ та уыдысты бирӕ ӕмӕ алыхуызон. Очень хорошая акция. Спасибо всем перед Новым годом. Очень интересно, мы не ожидали. Спасибо всем. Школе арӕзтан цӕмӕй ацы акцийы хайад райсын тагъд кодтой мӕ уроктӕй маджы перед Новым годом цӕмӕй исты райсын. Акци райдыдта сихорафон боны фыццаг сахатыл, уӕдмӕ ардӕм ӕрбамбырд бирӕ адӕм. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Огромное спасибо, что пришли. Мадзалы организатортӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, 261 конверты хсӕн иу дӕр афтид нӕ уыд. Афтӕмӕй акцийы хайадисджытӕ сӕ хӕдзӕрттӕм дукани сувенирон хӕдзарӕй ахастой алыхуызон лӕвӕрттӕ, уыдон нымӕцы ногазон фынгмӕ адджинӕгтӕ ӕмӕ алыхуызон нозтытӕ. Эта идея родилась на фоне того, что вот весь интернет, все заполнено именно условиями. Да? Вот много конкурсов, и каждый отметь этого, подпишись туда, сделай это. И мы вот на фоне этого решили пойти против течения и сказать, и ничего не надо, просто приходите. И совершили вот такое безумие, которое я не ожидал, что такое будет. Такое количество людей. Очень приятно. Жалко, что так быстро. Значит, в следующий раз сделаем еще больше подарков. Учтем все недочеты. отчеты. В общем, Сколько было конвертов? 261. Сами не ожидали, что все настолько быстро закончится. За 20 минут справились и раздали столько призов. Огромное спасибо всем тем, кто пришел и поддержал нас. Лохты Давидның куыд афтӕмӕй акци уагъд ӕрцыд нӕ горӕты амалиуӕггӕнджыты активон архайды ӕмӕ ӕххуысы фӕрцы, кӕцытӕ ӕнӕаргъӕй акцийӕн радих кодтой сӕ товартӕй. Огромное спасибо нашим спонсорам. Просто мы рассказали идею, и нас все поддержали. Это кафе, это кондитерские, салоны красоты, детской одежды. Сами люди звонили, мы хотим принять участие. Я говорю, там нету истории, что вы там, там подписчики. Нет, здорово, так и надо, давайте. И много-много людей присоединились к нашей акции. Ӕппӕт дӕр уыд хъӕлдзӕг ӕмӕ цымыдисон, ӕхсызгонӕй нын дзырдтой акцийы хайадисджытӕ ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ дзырдтой ног азы размӕ сын сӕ зӕрдӕтӕ чи барухс кодта, уыдонӕн. Очень интересная акция, с удовольствием поучаствовала, выиграла приз. Очень интересный розыгрыш, нормально все. Спасибо большое, кто это сделал. Акцийы организатортӕ нын куыд загътой, афтӕмӕй та фидӕн аз сылгоймӕгты бӕрӕгбоны стӕм марты сараздзысты ахӕм хӕрзаудӕн акци ӕмӕ нӕ сылгоймӕгты зӕрдӕтӕ барухс кӕндзысты алыхуызон лӕвӕрттӕй. Биазырты Стелла, Коцты Зарина, Коцты Аида, информацион рауагъд Абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Республикӕйы уыдзӕн ивгосӕст. Знауыры районы бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 1, уардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Дзауы районы бонӕй 1 градус, ӕхсӕвы та 0, уардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Къуайсайы бонӕй 0, ӕхсӕвы та 1 градус уазал, уардзӕн мит. Ленингоры районы бонӕй 3 градусы, ӕхсӕвы та 2, уардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 2 градусы, ӕхсӕвы та 1, уардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.